Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Lī atu hoʻo kavenga. Potu folofola: Saame 55 veesi 22. Lī hoʻo kavenga kia Sihova, he te ne poupou koe ʻe ia. ʻE ʻikai te ne tuku ʻa e māʻoniʻoni ke ueʻia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Fakafetaʻi, pea toe fakafetaʻi ʻeku moʻui Sīsū, he fakamahino kiate au, ko koe pē hoku paletuʻa, ko koe pē hoku maluʻanga, pea ko koe te u lī atu ki ai ʻeku kavenga ʻi he taimi ʻoku ou faingataʻaʻia ai. Pea ʻoku ou ofo hake ai he ʻaho ni, kuo kamata ke fakalau mai e ngaahi ngafa kehekehe ke fakakakato ki he fāmili, ki he siasi, kae ʻumaʻā ʻa e moʻui fakafoʻituitui. Kae fakafetaʻi, ʻoku ou ʻilo ʻa e taha tonu ke lī ki ai ʻeku kavenga, ko koe pē Sīsū. Moʻoni pē ʻa e punake, monū ē ka ko ha monū ʻetau maʻu ha ʻEiki ʻofa. ʻOku tali ʻetau lotu, kau ʻi heʻetau meʻa kotoa. ʻOku ʻi ai haʻatau mamahi, fakahā ki he ʻOtua, ʻalu atu ʻo tekaki, te ne kau ʻi hono fua. Mālō Sīsū, hoʻo tali maʻu pē ʻeku kavenga, he taimi kotoa pē ʻoku ou ongoʻi faingataʻaʻia ai ʻi he hala fononga ni. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Mālie ʻetau lēsoni he ʻaho ni, ʻa ʻetau ʻilo fakapapau ʻa e taha tonu ke lī ki ai ʻetau kavenga. Pea ʻoku tonu ke fakafetaʻi ai ʻetau moʻui, koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai ngata ʻene pekia he funga ʻo e kolosi, ke tau maʻu ai ʻa e moʻui, ka ʻoku ne toe ala mai ʻo fua atu ʻetau kavenga, koeʻuhi pē ke tau ʻalu maʻamaʻa. Pea moʻoni pē ʻa e punake, ka ne ʻave ki he ʻEiki siʻo ngaahi fuʻu moʻua, te ne ala pē ʻo hiki, hilifaki hono uma. Te ne toho pē ke ofi, ʻau pē hono maʻamaʻa, tuʻu totonu ʻo mālohi, faingofua ʻa e faingataʻa. Poleʻi kitautolu he ʻaho ni kaungā taau pē mo koe Sīsū, ke lī atu hoʻo kavenga ki he ʻEiki, ʻaki hoʻo lotu mo e ʻaukai, pea ke tui ki ai, he ʻoku fiemaʻu pē ʻe Sīsū ia ke tau fiefia he fononga ʻoku tau fai ʻi he māmani ko eni. Pea moʻoni ʻetau folofola he ʻaho ni, ʻoku ʻikai loto ʻa e ʻOtua ia ke ueʻia ʻa e māʻoniʻoni, ʻio, ʻa kitautolu ʻoku tau tui pīkitai ki he mafi ʻo Sihova. Talamonū atu ki he ngaahi ngafa fatongia kotoa ʻo e ʻaho tapu ni, manatuʻi, kole maʻu pē kia Sīsū ke mo maʻu pē. ʻĒmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also, check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry for the youth and young couples. Thank you and God bless.